Bueno, banda, pues vean, aquí nosotros pusimos estos liners. Son estos. En toda la casa se puso este tipo de liner. Son 6. Una máquina es especialmente para esta área. Si ustedes ven, son 6 en total. Vean. También pusimos termostatos, los termostatos que les comenté. Vean. Este tipo de termostatos. En todos los cuartos también se puso liners. Vean. De este lado hay una máquina solamente para los cuartos. Ese termostato va a controlar solamente los cuartos. Aquí tenemos otro. Aquí tenemos el bañito,